Vajtswv Ntuj yog peb Leej Txiv, uas yog peb lub hauv paus txoj sia, peb thov ua koj tsaug uas koj hlub peb txhua leej txhua tus kawg nkaus. Koj tau coj tus tshaib yuav tiv thaiv tuaj rau peb sab tes los txog hnub no, peb ua koj tsaug Vajtswv. Peb zoo siab uas koj yog peb Txiv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, koj tau foom koob hmoov pub rau peb tau tais, koj tau foom koob hmoov tsis tu ncua. Hnub no peb tsoom phooj ywg peb muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm rov qab tuaj koom txog kev kawm ntawm koj tej lus thiab es lub cim teeb yuav tau qhov uas Tswv Yexus koj tau los yug ua peb tus Cawmseej hnav cia nqaij daim tawv muaj roj muaj ntshav ib yam li peb. Koj tau los tuag theej lub qhov tim tswv khaub lig, thiab koj tau los qhia qhov tseeb rau peb, peb ua koj tsaug. Lub sij hawm no peb yuav kawm koj tej lus, peb tsis tau ua kev to taub thij txhua, peb yuav cheem tsum taij thov Vaj Ntsuj Plig koj los kav me lub siab no rau peb txhua leej txhua tus, pab kom me tus uas hais cov uas zaum mloog kom peb yuav muaj lub siab tiaj tus, kom peb muaj lub siab tsis pab kom mloog koj tej lus. Es thov koj qiv me lub qhov ncauj hais tawm koj txoj lus raws li koj lub siab nyiam, kom koj txoj lus tseeb rau qhia tawm pub rau koj haiv neeg tau hnov. Hais me peb ua koj tsaug txhua yam peb yuav kawm, peb thov koj tus coj thiab tus qhia peb. Peb nco koj tej ntshav ntuj peb ua koj tsaug, peb koom siab taij thov tej no los ntawm peb tus Cawmseej Tswv Yexus lub npe. Ua ntej uas peb yuav nyeem Vaj Lug Kub mas kuv hais li no rau nej sawv daws. Kuv yuav hais lus Hmoob tas kuv mam li hais lus Nyab Laj, es kom peb ob peb yam no peb thiaj li mloog tau. Ntu sij hawm Tswv Yexus los yug uas yog hnub 25 12 hlis, thiab leej twg xaiv hnub 25 12 hlis los ua hnub koob tsheej nco txog hnub Tswv Yexus yug. Nej nco qab ntsoov, hnub 25 12 hlis puas yog hnub uas Tswv Yexus los yug? Hnub 25 12 hlis yog leej twg ua tus xaiv muab coj los tso ua hnub uas Tswv Yexus los yug? Nej puas nco ob lo lus ntawd? Thiab zaum thib ib zaum xub thawj uas luag ua koob tsheej nco txog Tswv Yexus los yug yog lawv ua rau hnub twg? Thiab thaum ua koob tsheej nco txog Tswv Yexus los yug, lawv yuav tej teeb khob uas ntsais daj ntsais liab ntsais ntsuab ntawd coj los cab rau saum cov ntoo ciab. Yog li ntawd, qhov uas cab teeb ntsais daj ntsais liab ntsais ntsuab rau saum cov ntoo ciab no yog pib ntawm leej twg los? Peb yuav mus kawm txog qhov ntawd, peb yuav mus tshawb txog cov ntawd thiab. Cov ntawd puas muaj Vaj Lug Kub sau hais txog leej twg muab hnub 25 12 hlis txhua txhua xyoo los ua hnub Tswv Yexus yug? Leej twg muab, leej twg yog tus uas ua koob tsheej nco txog Tswv Yexus los yug hnub 25 12 hlis txhua txhua xyoo? Leej twg yog tus uas muab cov teeb coj los taws rau saum tsob ntoo ciab thaum ua koob tsheej? Peb yuav mus hais txog qhov ntawd. Yog li ntawd nej ua tib zoo mloog, kuv yuav hais sawv qua ua lus Hmoob rau peb cov niam tsev uas nej tsis paub lus Nyab Laj. Nyob rau lub sij hawm thaum Tswv Yexus mus saum ntuj ceeb tsheej lawm, tom qab cov thwj tim uas yog twb pov lauj lawv tuag tas, cov ntseeg tiam thaum ntawd mas lawv tseem tsawg kawg nkaus li, lawv tsis tau coob. Cov ntseeg Tswv Yexus tiam thaum ntawd mas lawv tsawg kawg nkaus li. Thiab peb nco qab ntsoov tom qab xyoo 70 uas Tswv Yexus mus saum ntuj ceeb tsheej, cov neeg Yixalayees lub teb chaws lub nroog Yeluxalees tau raug cov nom tswv Loos cov tub rog tuaj muab vij thiab tsoo tawg ua tsuaj tas coj mus laub rau lub qab roob. Tom qab no dej nag ub ni toj pob los sis ub ni tej coj los txhub tas, lawv nrhiav tsis tau lub nroog ntawd ib daim pob zeb. Ua tim khawv qhia tau tias daim pob zeb no yog muab txhim muab sai lub nroog Yeluxalees, nrhiav tsis tau. Yog li ntawd tom qab uas cov neeg Yixalayees poob teb poob chaw, lawv lub nroog raug phua tshuav phua tshem phua tsuaj tas, cov ntseeg Tswv Yexus lawv tsawg lawv tsis coob. Cov neeg Yixalayees los rau lwm haiv neeg ntseeg Tswv Yexus los yog Xwb Pov Lauj rau xaiv los mus qhia rau lwm haiv neeg uas yog koj hab kuv peb yog Hmoob mas Nyab Laj, uas yog lwm haiv neeg los ntseeg Tswv Yexus. Tsawg kawg nkaus rau tiam ntawd tsis tau coob. Tswv Yexus kom lawv qhia pib ntawm lub nroog Yeluxalees mus rau Yudas, nyob ib ncig ntawd los mus rau lub xeev Xamalis, mus thoob plaws qab ntuj ntiaj teb. Yog li ntawd xub xub thawj cov ntseeg Tswv Yexus lawv nyob rau tiam ntawd tsis tau puas vam tsis tau puv qab ntuj ntiaj teb. Lawv tsawg thiab cov ntseeg Tswv Yexus nyob rau lub teb chaws tiam ntawd lawv rau cov nom tswv Loos tswj hwm, lawv nyob qab kev tswj hwm ntawm cov nom tswv Loos. Nyob sab rau au yav qaum peb ntu sij hawm uas cov ntseeg nyob ntawd yog ib lub teb chaws uas no thiab lub hnub tawm ntev tsis npaum li hmo ntuj. Nruab hnub pob taub dua hmo ntuj, hmo ntuj ntev dua nruab hnub. Mas li ntawd, cov neeg nyob sab qaum peb teb chaws rau au, lawv yog ib cov neeg uas pe tus dab hnub, uas yog tus dab Thas Mus. Txoj kev ntseeg pe dab hnub no pib ntawm lub teb chaws Iyiv los mus rau teb chaws Ấn Độ thiab ntau lub teb chaws, los mus txog rau cov lub teb chaws Loos. Cov nom tswv Loos siv txoj kev ntseeg no los rau lawv lub teb chaws. Lawv tsaum laj mej pej xeem nyob rau lub teb chaws sab rau au yav qaum teb ntawd, lawv thawj kuv pe hawm tus dab Thas Mus uas yog tus dab hnub. Ntawd yog tus dab uas lawv tias muaj hwj chim loj tshaj plaws txhua txhua tus theej, muaj hwj chim loj tshaj plaws txhua txhua tus tim tswv lossis peb Hmoob peb ua tias tim tswv. Yog li ntawd, lawv tau pe hawm tus dab hnub yog pe hawm lub hnub. Lawv pe li ntawd txhua niaj txhua xyoo txhua hnub txhua hmo lawv pe tus Vajtswv tseem ceeb lub neej, lawv pe lub hnub, pe tus dab hnub. Vim rau qhov hais tias lawv pe kom tus dab hnub ntawd los cawm ua tshav ntuj kub tuaj ziab rau lawv thiab ua nruab hnub ntev rau lawv kom lawv tau sij hawm ua hauj lwm ntau thiab cog qoob cog loo tu tsiaj tu txhuv, thiab nruab hnub ntev kom tsis txhob no rau lawv. Yog ntawd lawv niaj hnub pe tus dab hnub, pe lub hnub. Lawv pe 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 li ntawd los txog rau hnub 25, 24, 25, 12 hlis, ces lawv pom tau hais tias lub hnub txawm cia li nqus ntev lawm tiag. Kuv yuav hais kom nej to taub qhov no. Zoo li nim no peb nyob no, peb nyob rau sab teb chaws Vietnam yav qab teb ntawm no, sawv ntxov muaj tej lub sij hawm ne ces lub hnub tej lub sij hawm zoo li tias peb sau qoob loo lub 7 8 hli ne ces peb pom lub hnub tuaj tim no tuaj yog, ces nws poob yaj ntawm no. Tiam sis nim no peb pom lub hnub tuaj ib sab ntawd nws qaij nws poob tim no lawm. Nej cov nej tập trung rau kuv na nej thiaj li to taub txog qhov sự kiện ntawd. Nim no peb pom lub hnub tuaj muaj ib sab no tuaj poob rau ib sab no no, tseem tsawv lawm puas yog? Yog li ntawd nyob sab teb chaws rau au sab qaum teb mas nws nyob muaj ntsis qaij rau ib cag uas yog lub qe tiaj av nws kheej no na. Ces ntshe nyaj lawv nyob muaj ntsis npus npua sab npoo tom no, lub hnub ces nws ci tuaj ua no tuaj mus xwb ces nws yuav ci tsis tas. Yog ntawd hmo ntuj lub hnub tuaj pib tas na, kuv hais rau nej mas pib tas ne 10 teev, peb ho nej ces twb tshav kub heev them tab sis 10 teev tim lawv lub hnub nyuam qhuav tuaj. Peb ho no mas 4 teev twb tsaus ntuj tab sis mas tim lawv, peb ho no mas 6 teev mam tsaus ntuj tab sis tim lawv mas 3 teev txhais 4 teev twb tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd mas hnub nws pob taub dua, hmo nws ntev dua lawm. Hnub pob taub hmo ntev dua lawm. Lawv thov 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 lawv pe pe tus Vajtswv nom dab hnub ntawd los txog rau lub sij hawm uas yog hnub 24 12 hlis ntawd lawv pom tau tias lub hnub cia li tuaj, lub qe tiaj av nws ncig ncaj ces lub hnub cia li tuaj ncaj saud los mus poob ncaj rau sab tid. Ces hmo thiab nruab hnub nws ntev ib yam nkaus, nruab hnub los ntev npaum, hmo ntuj los ntev npaum. Ces lawv thiaj li pom tau tias ua muaj tseeb tiag lauj, lawv pe thiab hawm tus dab hnub teev tiam tus dab hnub los txog rau lub sij hawm uas 24 thiab 25 12 hlis txhua txhua xyoo mas tus dab hnub tau ciaj los es teb lawv tej lus thov mas tus dab hnub ntawd thiaj ua rau lub hnub ntawd ci ntev, mas lawv thiaj li tsis mag no, lawv thiaj li pom kev ua qoob loo ntev. Yog li ntawd, lawv thiaj li siv hlo hnub 25 12 hlis ntawd coj los ua lub cim xeeb nco txog qhov tias lawv pe tus dab hnub, dab hnub teb. Lawv pe li ntawd tus dab hnub teb lawv thiab lawv pe li ntawd lub hnub ntev, lub 12 hlis hnub 24 25 12 hlis ntawd lub hnub hab hmo ntuj ntev ib yam nkaus mus txog rau lub peb plaub hlis nyob sab rau au qaum teb. Yog li ntawd, cov ntseeg Vajtswv uas kuv hais rau nej, cov ntseeg Vajtswv nyob tiam uas ntawd nyob rau lub teb chaws Nraum yav qaum teb ntawd lawv tsawg. Mas yog ntawd thaum uas cov neeg yav qaum teb lawv pe tus dab hnub uas yog tus Thawm Thav Mus ntawd, lawv muab hnub 24, 25, 12 hlis ntuj ua lub koob tsheej pe tus dab hnub. Cov ntseeg tiam thaum ntawd mas lawv txom nyem na, tsis muaj nqaij noj tau li no, koj pub peb xav noj nqaij xav noj dab tsi peb rho nyiaj yuav kiag tau. Tiam thaum ntawd nyiaj tiag nws tsis muaj ntau li no peb. Lawv cov tiam thaum ntawd lawv niaj hnub ua hauj lwm thiab khwv tas li. Lawv cov zaub mov noj tseem ceeb yog peb hu tau tias peev mis thiab zaub ntsuab thiab nyuag mov zaub tsuag xwb tsis muaj dab tsi. Yog li ntawd, nqaij noj mas tsuas yog siv rau thaum tuaj koom txoos ua ke muaj ib lub koob tsheej tseem ceeb mas mam li tau nqaij noj. Mas yog li ntawd cov ntseeg cov neeg nyob tiam thaum ntawd mas lawv zoo siab tos tais, yuav muaj ib lub koob tsheej mas lawv zoo siab tos tais kawg nkaus. Yog li ntawd thaum uas cov neeg Loos uas nyob sab qaum teb chaws ntawd lawv pe tus dab hnub, lawv muab hnub 25, 25, 12 hlis ntawd coj los ua lub koob tsheej ces pe lawv tus dab hnub ces cov ntseeg thaum ntawd lawv txawm cia li tuaj koom. Vim rau qhov thaum cov ntseeg uas ntseeg Vajtswv lawv nyob rau qab tswj hwm ntawm lub teb chaws Loos ces lawv raug lawv ntseeg Tswv Yexus lawv tsis so rau hnub ib, thaum ntawd lawv tseem so rau hnub xya. Ces lawv raug cov nom tswv Loos tsim txom muab tua muab caij tsuj muab nqaws. Tiam sis txog hnub 24, 25, 12 hlis ntawd yog lawv lub koob tsheej, lawv tso kev tsim yawj kev twm zos rau cov laj mej pej xeem huv tib si. Nim no nyob rau lub nroog Louisiana lawv tseem coj txoj cai uas zwv hnub 25, 12 hlis txhua txhua xyoo tso cai twm zos noj tsau haus qaug txhais tau lawv khwv ib xyoos ntawd los mus npaj lub koob tsheej uas yog pe tus dab Thas Mus hnub 25, 12 hlis txhua txhua xyoo. Lub sij hawm ntawd lawv tso kev tsim yawj twm zos rau txhua txhua tus, tsis muaj leej twg tswj hwm leej twg. Yog li ntawd cov ntseeg tiam thaum ntawd lawv raug tsim txom, lawv tsis xav raug tsim txom mas lawv thiaj li los mus koom rau cov kev ntseeg pe tus dab hnub. Yog li ntawd lawv thiaj li los mus koom rau, hais tau tias luag ua cas yus ua li ntawd ua kom haum luag siab na yog, ces lawv thiaj los koom rau. Lawv koom li ntawd los txog rau xyoo twg? Los txog rau xyoo uas peb yuav mus xyuas ua li qhov uas kuv tau tshawb hauv cov keeb kwm lawv hais. Lawv pe lawv ua li ntawd los txog rau xyoo uas kuv rov qab hais ib zaug ntxiv, lawv mus koom nrog cov neeg pe tus dab hnub ntawd los txog rau xyoo 356. Los txog rau xyoo 356 mas muaj ib tug vaj ntxwv, nej nco qab mloog na, lawv mus koom cov neeg uas tsis tau ntseeg Vajtswv pe lawv tus dab hnub hnub 25, 12 hlis, los txog rau xyoo 356. Leej twg pom tau Vajtswv, Vajtswv tias leej twg pom Vajtswv tim ntsej tim muag mas zoo li cas? Kub hnyiab tas tuag tas vim Vajtswv dawb huv. Peb yog neeg txhaum peb pom tsis tau. Thaum Mauxes thov kom Vajtswv pub Mauxes pom Vajtswv lub ntsej muag, Vajtswv ua li cas? Vajtswv, tau kawg nkaus, kuv mam li ua kuv txoj kev hlub pub rau koj, kuv mam li pub kuv txoj koob hmoov rau koj. Tiam sis kuv yuav tsis pub koj pom kuv lub ntsej muag tim ntsej tim muag, vim rau qhov tias tsis muaj ib leej tug twg pom kuv yuav ciaj. Tiam sis kuv yuav muab koj tsaws tso rau hauv ib lub kis zeb, es kuv muab kuv txhais tes pos thaiv koj thaum kuv los mus dhau lawm, kuv mam tso tshem kuv txhais tes es koj mam li pom kuv lub nraub qaum. Vajtswv hais li ntawd rau Mauxes. Yog li ntawd peb tsis muaj leej twg pom tau Vajtswv. Yog li ntawd peb tsis pom Vajtswv, Vajtswv ua cas cawm tau peb? Peb pom Vajtswv ces peb tuag. Yog li ntawd Vajtswv yuav pom, yuav los, yuav ua rau peb pom tau Vajtswv, Vajtswv yuav tsum ua li cas? Ib yam li ntawm no peb yuav ntsia lub hnub na, peb yuav saib tau lub hnub no yuav tsum muaj dab tsi? Yuav tsum muaj ib lub iav uas yog ua peb lub qhov muag no pom, thaiv kom lub hnub tsis txhob ci dhau lawm peb thiaj li saib tau lub hnub puas yog? Yog tias tsis muaj lub iav no mas lub hnub nws yuav tsum qauj kom tsis txhob los sij ci, yuav tsum zoo lub hli peb thiaj li saib tau. Ib yam nkaus li ntawd Vajtswv yuav ua rau peb neeg pom tau Vajtswv mas Vajtswv yuav ua li cas? Vajtswv yuav tsum los hnav cev nqaij daim ntawv muaj roj muaj ntsha ib yam li peb, yug los ib yam li peb, nyob ib yam li peb, txom nyem ib yam li peb, raug kev dag ntiav ib yam li peb, raug kev sim siab kev mob kev nkeeg ib yam li peb, Vajtswv mam li paub tau tias o, neeg ntiaj teb txom nyem npaum cas, raug kev nyuaj siab npaum li cas, Vajtswv mam li to taub koj ho kuv peb thiab peb mam li pom tau Vajtswv los ntawm qhov Vajtswv hnav cev nqaij daim tawv ib yam li peb. Yog li Vajtswv los yug ua neeg, los ua qhov khoom plig pub rau peb. Peb yog neeg txhaum, tus uas tuag saum ntoo khaub lig ntawd yog peb, tiam sis Vajtswv tias, kuv hlub nej, kuv pub kuv los rau nej. Leej twg ntseeg kuv ces tus uas tuag saud yog koj, tiam sis koj ntseeg kuv ces kuv mus tuag hloov koj qhov chaw es cia koj ciaj. Vajtswv ua li ntawd rau peb, Vajtswv los yug ua neeg, cia luag cab coj mus ntsia saum ntoo khaub lig tuag tiv peb. Ntawd yog Vajtswv qhov khoom Vajtswv pub rau peb. Yog ntawd peb zaum ntawm no peb puas tau muaj Tswv Yexus? Kuv rov qab coj peb mus rau qhov nqe kub uas tas peb nyeem. Tus tim tswv Vajtswv tib lawm hais rau Maiv Lias tias, Maiv Lias, koj tau koob hmoov ntau kawg nkaus li, Vajtswv nrog nraim koj nyob, koj yuav xeeb ib tug tub. Maiv Lias yog ib tug nkauj xwb yog tsis tau deev dua hluas nraug. Vaj Lug Kub tias tsis tau deev dua hluas nraug. Maiv Lias tias kuv tsis tau deev dua hluas nraug thiab tsis tau nrog dua tib neeg pw, yuav cas muaj tau li koj hais. Maiv Lias yog ib tug nkauj xwb, nej cov ua niam tsev nej yeej paub lawm. Ib tug poj niam yog tsis tau nrog dua tib neeg pw yeej tsis muaj me nyuam ib zaug. Yog li ntawd nws yeej paub me me tias nws yog nkauj xwb muaj tsis tau. Tiam sis Vajtswv tias Vajtswv twb nrog nraim koj nyob thiab koj tau koob hmoov ntau kawg li lawm, koj yuav xeeb tub, koj yuav yug ib tug me tub. Qhia rau koj kuv peb paub li cas? Maiv Lias muaj me nyuam hauv plab tsis muaj txiv nrog pw puas yog? Maiv Lias muaj me nyuam tsis tau muaj txiv na, tseem yog ib tug nkauj xwb na. Es nim no koj sim xav seb, nej cov niam tsev, nej sim xav seb yog tias nej yog ib tug nkauj xwb nej tsis tau deev dua ib tug hluas nraug, nyob nyob nej cia muaj ib plab me nyuam, luag ntiaj teb qaum peb nej niam nej txiv nej kwv nej tij nej no yuav hais li cas rau nej? Lawv yuav hais tias koj no tsis tsim tiaj koj thiaj li lub niag plab thiaj loj tuaj. Luag yuav thuam ntau yam ntau tsav, luag yuav muab yus tsim txom caij tsuj. Peb tiam no mas ntshai lawv yuav nug, lawv yuav muab yus nplawm, niam txiv yuav muab yus nplawm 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 ib tshav tawm tso tseg. Lawv cov neeg txais yees thaum ub mas yog tias ib tug ntxhais nkauj xwb tsis tau muaj dua hluas nraug, cia li muaj me nyuam mas lawv muab coj mus cab rau tod, sawv daws ua zej zos tuaj muab pob zeb ntaus kom tuag. Es Vajtswv tseem hais rau Maiv Lias tias koj muaj hmoo kawg nkaus li, koj tau koob hmoov ntau kawg nkaus. Qhov uas muaj me nyuam li ntawd ua rau luag hais ntshu tsuav tuaj thiab ua rau luag ntxub yus, tiam sis Vajtswv tseem tias muaj koob hmoov. Qhia rau peb paub li cas? Hnub no, nim no koj ntseeg Tswv Yexus, koj yog Vajtswv ib tug me nyuam, koj muaj Tswv Yexus nyob koj lub siab lawm, koj twb npaj txiaj tias ciaj tuag txoj kev ntseeg pem hnub xya noj hau raws li Vajtswv qhia, yog qhov tseeb muaj nyob rau Vajtswv tej lus lawm. Ciaj twb tuag los kuv mus, leej twg yuav nyiam thuam yuav tsis pab kuv xij peem, kuv yuav tuag ua cua nab qhuav los caj nab qhuav los kuv zoo siab lawm. Qhia tau tias koj muaj Tswv Yexus lawm. Tiam sis thaum koj muaj Tswv Yexus no, Vajtswv tias koj yog tus tau koob hmoov. Tiam sis thaum ntawd lauj, neeg ntiaj teb yuav thuam koj ib yam li lawv thuam Maiv Lias. Neeg ntiaj teb yuav tias koj mas yog kev ntseeg cuav na, koj mas yog ntseeg li cov neeg Yixalayees tiam thaum ub tseem tsis tau muaj Tswv Yexus los yug na. Lawv yuav thuam ntau yam ntau tsav tuaj, lawv yuav tawm tsam koj. Ib yam li lawv yuav hais rau Maiv Lias tias tsis tau muaj txiv twb muaj me nyuam, koj ces tsis tsim txiaj. Ntau zaus peb yuav mas luag cab coj mus tua pov tseg coj mus kaw. Ntau zaus luag yuav chua peb diav saum lub rooj tais noj mov. Ntau zaus peb mus txog rau qhov twg los peb zoo li ib yav nas khaub pom ib yav nas ntoo nyob rau luag lub qhov muag. Ua rau luag ntxub thiab dhuav peb, vim peb muaj Tswv Yexus thiab peb tab tom ciaj ua lub neej ntshai kauj ruam raws li Vajtswv txoj lus hais. Yog ntawd, nim no kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg, cov niam tsev txiv tsev, cov ua niam ua txiv, cov ua phauj ua nkauj ua muam, ua yawm yij kwv tij neej vauv, nej cov hlob yau, nim no koj lub neej koj ntseeg Tswv Yexus koj los coj Vajtswv tej lus qhia no, koj tab tom raug tej kev txom nyem no, Vajtswv qhia tias koj muaj koob hmoov, koj tab tom nyob rau txoj kev mus tau txoj sia. Peb kav tsij mus. Yog tias koj ntseeg Vajtswv, ntseeg Tswv Yexus, koj tsis raug cov kev tsim txom, tsis raug luag ntxub, tsis raug luag thuam, tsis raug luag hais, vim koj txoj kev ntseeg ne ces qhia tau koj tsis tau ntseeg, tsis tau coj li Vajtswv tej lus, koj tsis tau koob hmoov. Yog li ntawd niaj hnub nim no koj hab kuv peb raug, peb ua Vajtswv tsaug, ntawd yog Vajtswv txoj kev, Vajtswv hu peb lawm, ciaj tuag peb mus. Hnub no yog hnub uas Vajtswv pub rau koj hab kuv peb los ua Vajtswv cov me nyuam lawm. Peb ua lub neej ntseeg coj raws li tej lus zoo thiab phem, luag yuav nyiam hais li cas, pab thiab tsis pab los xij, peb kuj ntseeg tias Vajtswv tej lus hais lawm ces kuv mus xwb. Peb yuav tsum lees meej meej ib yam li Maiv Lias. Maiv Lias hais rau Tswv Yexus hais tias, kuv yog koj tus ntxhais qhev, thov kom txhua yam muaj raws li koj hais. Yog li ntawd niaj hnub nim no koj kuv peb los hais tau ib yam li Maiv Lias ntag, Vajtswv, kuv no yog ib niag cov hmoov av koj muab puab los thiab pub rau kuv muaj sia nyob xwb, kuv yog koj ib tug tub qhe xwb, tsis tseem ceeb dab tsi li. Es nws yuav nyiam thuam yuav nyiam ua li cas los xij, tsuav yog muaj koj nyob rau kuv hauv kuv thiab tsuav yog koj xam kuv ua koj ib tug me nyuam thiab ces kuv zoo siab lawm ces kuv mus rau koj qab. Cia kuv zoo siab cia luag thuam. Peb zoo siab mus li ntawd. Vajtswv tej lus nqe kawg nkaus rau koj kuv peb hais nyob ntawm 1 Yauhas tshooj 5, 1 Yauhas tshooj 5, câu Kinh Thánh cuối cùng cho chúng ta ở trong một trong đoạn số 5, một trong đoạn số 5. 1 Yauhas tshooj 5 nqe 2 mus txog rau nqe 3. Một trong đoạn 5 câu số 2 cho đến câu số 3. Cái câu Kinh Thánh này chúng ta phải nhớ và không được quên. Nej nco qab ntsoov na, nqe no kuj xaus rau peb. Qhov uas peb paub hais tias peb hlub Vajtswv cov me nyuam yog li no, vim peb hlub Vajtswv thiab ua raws li Vajtswv tej lus qhia. Qhov uas peb hlub Vajtswv yog peb ua raws li Vajtswv tej lus hais, thiab Vajtswv tej lus peb yeej coj tsis nyuaj li. Niaj hnub nim no Vajtswv tej lus hais rau koj puas nyuaj? Vajtswv tias ceev kaum nqe kev cai, pe hawm hnub xya, tsis ua hauj lwm tsis ua ywj siab, ceev kev noj kev haus, ntawd yog Vajtswv tej lus tawm ntawm Vajtswv lub qhov ncauj los. Vajtswv hais, Vajtswv tau lus tias qhov uas peb hlub Vajtswv vim peb ua raws li Vajtswv tej lus Vajtswv hais, thiab Vajtswv tej lus peb yeej coj tsis nyuaj li. Yog li ntawd niaj hnub nim no koj hab kuv peb yog Vajtswv ib tug me nyuam, Vajtswv hais cas peb ua li ntawd xwb. Vajtswv yog peb txiv, peb yog Vajtswv me nyuam, peb niam peb txiv hais li cas peb zoo siab ua li ntawd. Yog li ntawd Vajtswv tej lus peb coj yeej tsis nyuaj li, Vajtswv tej lus hais li ntawd lawm tsis yog kuv hais, kuv thov Vajtswv tso hnub Vajtswv tau lus peb kawm los txog li no peb chúng ta tạ ơn Chúa. Mọi sự Chúa dẫn chúng ta đến giây phút này được bình an trong Chúa, chúng ta tạ ơn Chúa nhiều. Chúng ta cùng nhau đứng lên, chúng ta cầu nguyện kết thúc chương trình. Peb sawv daws sawv ntsuj peb thov Tswv ua ke. Peb nrog kuv thov Tswv rau qhov lus kub peb kawm tag no ces peb thov Tswv Yexus zaj lus tsoom tas peb mus nkauj Haleluya. Peb so kwv lam li hai ba phút chúng ta quay trở lại để chúng ta tiếp tục cái phần thi Kinh Thánh và nhận giải nha. Và trước khi chúng ta nghỉ giải lao, chúng ta cầu nguyện kết thúc, chúng ta ngồi lại và kêu con cái chúng ta ngồi lại để chúng ta chia quà, chia bánh. Xong rồi chúng ta nghỉ giải lao khoảng vài phút, xong ta quay lại thi Kinh Thánh nhá. Thi Kinh Thánh xong, chúng ta tập trung thi Kinh Thánh xong là chúng ta dứt khoát cái chương trình đó rồi chúng ta tập trung vô nấu nướng. Anh chị em rõ chưa? Peb sawv daws los kuv thov Tswv tas no ces peb faib thaj tas no ces peb tawm ua si so ib pliag peb rov qab los twv mas kub tas no ces peb mam li mus ua hauj lwm, peb koom siab nrog kuv ua ke, chúng ta cùng nhau. Haleluya, thov qhuas txog peb tus Vajtswv uas yog peb lub hauv paus txoj sia, yog peb thov qhuas thiab ua koj tsaug, koj hlub peb sawv daws kawg nkaus, txawm tias peb yog neeg txoj neeg txhaum, txawm tias peb ib sij yuam kev ib zaug los koj hlub peb ua ntu zus, koj tau tshem peb tej kev txhaum thiab ntxuav zog peb tej kev txhaum, koj tau coj peb los txog hnub no, peb ua koj tsaug Vajtswv. Peb thov qhuas koj, thov kom koj tau koob meej, thov kom koj tau ntsej muag, ib puas tsav yam kev qhuas yog koj li, peb thov qhib rau koj Vajtswv. Peb zoo siab uas koj hlub peb heev, koj tsis tso peb tseg, koj thiaj pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus nyob deb deb los peb tso txhua hauj lwm vaj tsev tseg, tuaj koom ua ke kawm mloog koj tej lus thiab hu nkauj qhuas koj. Thov koj tej lus, koj sau koj tej lus hnub no peb tau hnov tau mloog los rau peb txhua tus lub siab lub ntsws, pab kom peb cim thiab nco tau koj tej lus ruaj khov coj los ua peb lub neej rhawv koj ruam raws li koj tej lus qhia. Vajtswv, peb ua koj tsaug, peb tseem thiab cia siab tias koj hlub peb, koj thiaj xaiv peb thiab thiaj hu peb tawm hauv neeg ntiaj teb los cuag koj. Yog li ntawd thov koj hlub peb thiab coj peb mus ntxiv, peb ua koj tsaug. Tej sij hawm yav tom ntej thiab txhua yam kev cai uas peb yuav ua txuas ntxiv, thov koj tus nyob nrog thiab tus pab kom peb yuav tau kev kaj siab ntawm koj, ua kom koj tau ntsej muag, peb ua koj tsaug, peb nco koj keej tshav ntuj. Peb thov muab peb sawv daws lub neej txoj sia txoj hau kev tso rau koj, peb koom siab txhua txog tus tsia tus lub npe. Peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, kom pab peb ib yam li txhua leej nyob saum ntuj, thov koj muab mov rau peb no, thov koj zam txim rau peb ib yam li peb zam txim rau tus txhaum rau peb lawm. Thov koj tsis txhob cia kev siab tias rau peb, thov pab peb dim dab tsi ntawm peb, vim lub hwj chim, hauj lwm ntiaj teb, kev thab plaub, leej txiv, koj li mus ib txhis. Amees.